Pamiarsa, Pemkab Bangli kantos April warsane mangkin durung sida nyairang alokasi dana desa ADD majeng samian desa. Saking 68 desa sane wenten, wau 19 desa sane nrima ADD. Kepala Badan Pendapatan Keuangan dan Aset Daerah BPKAD Kabupaten Bangli, Dewa Bagus Riana Putra matutang indik kahanan inucap. Rauh mangkin Pemkab Bangli wau nyairang ADD majeng 19 desa. Pencairan sampun kamargiang daweg Februari sane lintang. Paiketan dane durung sida mastikayang, indik galah Pemkab Bangli pacang nyairang ADD majeng samian desa sane lianan. Riana wantah maosang pacang mautsaha digelisang pamarginnyane. Kawewehin, yening ADD sane salami puniki kalimbakang desa ka desa rauh saking dana alokasi khusus utawi DAU, miwah sawatara sumber tiosan. ADD kalimbakang antuk kalih tahap, pamekas ring tahap kapertama, Riana madue anceng ring Juni samian sampun cair. Indik katah wilangan samian dana sane kaalokasiang Pemkab Bangli ring pencairan ADD tahap 1 inggih punika 36 miliar. Rauh mangkin Pemkab sampun nyairang 10,6 miliar ADD ring 19 desa, raris malih 49 desa Pemkab kantun muatang dana sawatara 25 miliar. Dayu Suarina, Bali Post, nguningayang.